Tere. Hallo. Kas teie olete... Kristjan Port. Väga hea. Mina olen Malle, esimesel kursuselt ja teen ülikooli ajalehte. Tudeng. Tahtsin teie käest mõned küsimused küsida. Näiteks, mida te arvate aastaõppejõu valimisest meie instituudis? Üheks kindlaks märgiks aasta lõppu lähenemisele, lisaks pimeduse varajasele saabumisele, kuusokstega reklaamidele ja varjus olnud muusikute uutele plaatidele, on kindlasti igasugused loetelud parimatest halvimatest või muul moel võimalikest asjadest. Selge. Saan teie suhtumisest aru. Neid fakte võib igaüks ise uurida. Kuuldatavasti on teil seoses majanduslangusega raha õppemaksudest üle jäänud. Kui suur see summa täpselt on? 1 miljon Eesti krooni. Või nii, tegemist on suure summaga. Kas kavatsete selle üliõpilastel tagasi maksta või annetate hoopis üliõpilasnõukogule? Uudishimu võib teid asjaolude kokkulangemisel vangi viia. Vabandust, aga miks te Meeli Roosale sünnipäeva peole ei käinud? Sest kui teie tuttav ajab teil tuju ära, siis järgmine kord te ei tahe ju selle tuttavaga kokku puutuda. Millega siis see üliõpilaste poolt pärjatud anatoomik teid pahandada suutis? Depressiivse kurtmisega, joonispornograafia hentaise jookuga ja enesetapu juttudega. Vahetasite hiljuti direktori abi Kadri Herde välja. Kuuldatavasti ei sobivad tema üksik eluviis teie arvates enam uues õppehoones valitseva õhkkonnaga. Kui teie naaber on üksik ja tunneb üksildustunnet, nakatute teiegi peagi suure tõenäosusega. Ja kes siis nüüd Kadri Herdet asendab? Jõulud. Eile nähti pealt teie teravat vaidlust meie suusafannatist õppejõu Kaarel Silmeriga. Mida Kaarel tahtis? Palus luba kasutada üliõpilasi, et saada oma uuringutulemusi publitseerida. Ausalt või? Kelle hulka ta siis nüüd kuulub? Teadlaste. Ja miks te teda pärast õues lumepallidega taga ajasite? Politiseerinud ning olulistes küsimustes lohakalt käitunud teadlased tuleks kinni püüda. Olgu. Ja lõpetuseks. Mida oleks vaja uuel aastal, et instituudi töö paremini sujuks? Kokkuleppeid kolleegidega, kuidas kõigest sellest paremat muljet jätta. Aitäh! Loodan teid intervjueerida ka järgmisel aastal.